Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz aac, meih mbuo haaix dauh maaih hnyouv oix hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv faaux, maaih hnyouv oix ceix mbuo ganh nyei sienx fim, maaih hnyouv oix ceix mbuo nyei jiu-baang nyei sienx fim, mv baac haiz ganh mau haic, doqc Ging-Sou yaac maiv bieqc hnyouv, daux gaux yaac maiv taux dorngx, maiv maaih qaqv tengx jiu-baang nor, gunv liouh hnyouv zimh jienv naaiv norm dienx taaih zaangc mingh oc. Yie mbuo oix porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih bun meih mbuo muangx, tengx meih mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux, tengx meih yaac tengx jiu-baang nyei sienx fim tov jienv mingh oc. Yie Bienh Fuc Orn tov zorqv yieqv dauh dauh mienh muoz oc. Laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi mbuo aengx daaih taux Tin Deic Douh nyei nqa'haav laai ih zaang naaiv orqc. Se laengz zingh Tin-Hungh jiex daaih mbuo duqv muangx Ging-Sou, duqv hoqc Ging-Sou daaih camv aqv. Liuz ih hnoi daaih taux aav lamh taux naaiv ih zaang nqa'haav laai naaiv orqc, yiem naaiv Tin Deic Douh. Fih hnangv nyei ih hnoi yaac tov Singx Lingh dorh mbuo hoqc ih hnoi nyei Ging-Sou. Dongh wuov jiex daaih mbuo duqv muangx taux Yaakopv ninh duqv buang waac ninh nyei fu'jueiv mbuo la'haaix, mv baac buang waac se mv gaengh nzengc liuz naaiv. Yiem ih norm hnoi borqv jienv mingh mbuo aengx muangx gaax Yaakopv ninh hnangv haaix nor buang waac ninh nyei dauh dauh fu'jueiv orqc. Ih hnoi mbuo aengx daaih mangc taux naaiv Tin Deic Douh 49 zaang 16 mingh taux 18 yiemc. Douc waac gorngv taux Ndaan, 16 taux 18 yiemc. Ndaan oix baengh fim nyei siemv ninh nyei baeqc fingx. Ninh nyei fingx se yietc fingx I^saa^laa^en Mienh. Ndaan oix benx diuh naang yiem wuov jauv, benx diuh naang-doqc yiem wuov jauv-hlen, nyorqv maaz nyei zaux, oix geh maaz nyei mienh da'nziaaux faan, ndortv ga'ndiev ndau mingh. Ziouv aac, yie zuov jienv meih njoux yie. Ndaan yaac qiemx zuqc duqv njoux yiem Tin-Hungh daaih, weic zuqc Ndaan se benx yietc fingx dorh jienv mienh mbienv hnyouv. Mbuo oix buatc naaiv deix jauv cuotv daaih yiem mbuo doqc jienv Ging-Sou mingh. Aengx gorngv taux douc waac gorngv taux Gaatc yiem naaiv 19 yiemc. Gaatc oix zuqc guanh janx-zaqc caangv, mv baac ninh daaux sin zunc jienv, nitv jienv zaux-nqo mingh. Naaiv aengx benx yietc fingx yiem baqv bung, zien-zien Ndaan yiem guoqv nyei baqv bung nyei gapv-jaaix guoqv nyei gapv-jaaix se yiem Ndaan mingh taux Mbe^e^qe^mbaa. Douc waac gorngv taux Aa^se caux Napv^taa^li, yiem naaiv 20 taux 21 yiemc. Aa^se nyei deic-bung bung-zuoqc, ga'naaiv-zuangx longx, haih zoux duqv puix hungh diex nyanc. Napv^taa^li benx dauh njai nyeiz bungx wuov lomc, ninh njiec duqv dorn nzueic nyei. Fingx-fingx se longc jienv haic weic zuqc yiem Ging-Sou duqv gorngv dauh dauh mienh se zoux I^saa^laa^en Mienh 12 fingx nyei yietc fingx. Douc waac gorngv taux Yosepv yiem naaiv 22 yiemc. Yosepv se ziangh biouv camv nyei ndiangx-nquaah, se yiem wuom-zingv hlen ziangh biouv gitv nyei nquaah. Ninh nyei nquaah yaac yomc cuotv ga'nyiec ziqc laatc. Yosepv cuotv Kaa^naa^an Deic-Bung mingh yiem I^yipv Deic-Bung. Yiem naaic ninh tengx Ziouv zoux zorng-zengx. Nqa'haav jiex daaih ninh nyei dorn, E^faa^im caux Maa^natv^se, yiem Saa^maa^lie wuov deix dorngx. Giduc wuov gitv lungh ndiev naaic deix dorngx se heuc Janx nyei dorngx. Naaic benx longc jienv nyei dorngx weic zoux zingh ginx. Ziouv nyei kuv fienx mingh taux naaic, Ziouv Yesu Giduc yiem naaic fu-sux Ziouv. Yiem Yo^han Sou mbuo buatc taux Ziouv Yesu zoux zingh ginx caux Saa^maa^lie Mienh. Jiez gorn zoux zingh ginx caux Saa^maa^lie wuov dauh m'sieqv dorn. 23 taux 25 yiemc. Buonv juang-zinx nyei mienh daaih caux ninh mborqv jaax zoux doqc, buonv ninh zoux hoic ninh. Mv baac ninh zaangv dingc ninh nyei juang-zinx. Ninh nyei buoz yaac maaih qaqv henv weic Yaakopv nyei Nernh Jiex nyei Tin-Hungh, weic goux ba'gi yungh nyei mienh, se I^saa^laa^en nyei la'bieiv, weic meih nyei die nyei Tin-Hungh, dongh tengx meih wuov dauh, yaac weic Nernh Jiex nyei Tin-Hungh, ceix fuqv bun meih. Ninh bun gu'nguaaic nyei fuqv, ga'ndiev ndau nyei fuqv, caux maaih saeng-kuv caux duqv fu'jueiv nyei fuqv. Yiem Yosepv daaih se i fingx, E^faa^im caux Maa^natv^se. Naaiv deix i fingx se benx longc jienv haic nyei fingx, zoux bun ninh mbuo bun nqoi deic-bung. 26 yiemc. Meih nyei die bun meih duqv nyei fuqv se gauh hlo jiex yietc liuz yiem nyei mbong duqv daaih nyei fuqv, se gauh hlo jiex yie nyei ong-taaix bun daaih nyei fuqv. Tov naaiv deix fuqv yiem Yosepv nyei m'nqorngv, yaac yiem zinh ndaangc leih ninh nyei muoz-doic wuov dauh nyei biorngh. Samx mangc Yaakopv zorqv Yosepv caux naaiv deix i fingx hnyangx jienv jaax, se heuc ninh mbuo nzuonx daaih lorz I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh. Weic haaix diuc? Weic zuqc naaiv deix i fingx lengc jeiv nyei E^faa^im dorh I^saa^laa^en Mienh mingh baaix miuc-fangx. Ye^lo^mbo^am mbienv hnyouv bun Tin-Hungh, yaac zoux i dauh jiem-ngongh dorn an jienv I^saa^laa^en Mienh nyei gapv-jaaix. Ninh se E^faa^im Fingx. Hnangv naaic, yiem naaiv Yaakopv heuc ninh mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mbuo aengx mangc taux douc waac gorngv taux Mben^yaa^min, yiem naaiv 27 yiemc. Mben^yaa^min hnangv dauh hieh juv ceix orv, lungh ndorm nyanc ninh ngaatc daaih nyei orv, lungh hmuangx bun nqoi ninh caangv daaih nyei ga'naaiv. Douc waac taux Mben^yaa^min nyei ganh nyungc haic. Mben^yaa^min nitv fatv Yu^ndaa, dongh bun nqoi deic-bung wuov zanc, kungx maaih Mben^yaa^min ganh nduqc fingx hnangv, caux Ndaawitv Hungh yiem. Mbuo aengx mangc taux Yaakopv gorngv nqa'haav laai nyei waac, 29 yiemc. Yaakopv paaiv waac bun ninh nyei dorn mbuo, Yie aav lamh guei seix aqv. Oix zuqc dorh yie mingh caux yie nyei ong-taaix mbuo zangx jienv Hitv^tai Mienh, E^fo^lon, nyei ndau. Mbuo buatc Yaakopv jiex seix se maiv zeiz nyungc-nyungc jiex nzengc. Ninh caux ninh nyei mienh yiem, ninh oix dorh ninh nyei sei nzuonx mingh zangx yiem Apc^laa^ham maaiz wuov norm dorngx. Ninh oix hiuv dingc ninh oix yiem naaic norm deic-bung zuov taux ninh aengx nangh daaih nyei hnoi. 30 yiemc, Makv^be^laa nyei mbaengx-kuotv. Naaiv deix ndau yiem Kaa^naa^an Deic-Bung, Mamle nyei dong bung maengx, se Apc^laa^ham tengx wuov dauh Hitv^tai Mienh, E^fo^lon, maaiz wuov nzong ndau caux wuov norm mbaengx-kuotv zoux zouv-gemh. Mbuo buatc ninh hiuv taux ninh nyei hmuangv doic jiex daaih nyei jauv-louc camv nyei. Ninh jangx jienv yiem ninh nyei hnyouv. 31 yiemc, Apc^laa^ham caux ninh nyei auv, Saalaa, zangx wuov. I^sakc caux ninh nyei auv, Le^mbe^kaa, yaac zangx wuov. Yie yaac zangx Le^aa yiem wuov norm dorngx. Naaiv se maiv zeiz ninh oix zangx nitv jienv Le^aa nyei ga'hlen, mv baac ninh oix zangx yiem dongh ninh nangh daaih nyei dorngx, weic yiem jienv naaic dongh Tin-Hungh ei jienv ninh laengz nyei ngaengc waac bun I^saa^laa^en Mienh nyei duqv zoux nzoih zunh nzengc. 49 zaang 32 taux 33 yiemc. Wuov nzong ndau caux mbaengx-kuotv tengx Hitv^tai Mienh maaiz daaih. Yaakopv paaiv waac mbuox liuz ninh nyei dorn mbuo, ninh bueix njiec coux ziouc dangx qiex guei seix mi'aqv. Jiez gorn Yaakopv nyei maengc se ei jienv hnyouv hanc zoux. Ninh nanv jienv ninh nyei gorx nyei zaux-nqo cuotv, ziouc zoux bun ninh duqv mbuox heuc Yaakopv. Ninh zoux nyei sic se puix haic ninh nyei mbuox. Ninh nanv jienv nyungc-nyungc, dongh lunx nyei ziangh hoc longc nyungc-nyungc za'eix weic duqv benx da'yietv wuov dauh. Zoux nyei sic se douh ganh duqv longx, bungx waac-maux, zoux sic daaih maiv benx se waaic haic. Yiem Beni^en Tin-Hungh zoux bun ninh waaic fangx, zoux hoic se weic oix duqv ninh. Yie hnamv daaih Tin-Hungh zungv oix daix ninh. Mv baac jiex daaih ninh yangh jauv zaux da'mbai da'mbai deix, ninh oix zuqc mbiaac jienv biaav-mbiaac, weic zuqc maiv haih yangh jauv se gorngv maiv maaih biaav-mbiaac. Yiem naaiv jaa-ndaangc ninh oix dangx qiex, ninh zueiz jienv coux, buangh jienv ninh nyei biaav-mbiaac. Ih zanc taux ninh nyei ziangh hoc aqv. Ninh zorqv ninh nyei zaux faaux coux daaih lorngx jienv, zorqv mbiaac-mbiaac lorngx njiec liuz, bueix jienv coux dangx qiex mi'aqv. Naaiv se Yaakopv ninh nyei maengc gengh yangh jauv mingh duqv go haic aqv. Ninh nyei maengc nqa'haav laai naaiv se maaih sienx fim nyei. Mangc mingh taux ninh yiem Tin-Hungh laengz bun nyei deic-bung nangh daaih. Naaiv deix zuangx mienh daic nyei ziangh hoc ninh mbuo corc maaih sienx fim. Ninh mbuo maiv gaengh duqv zipv Tin-Hungh laengz bun nyei buonc. Mv baac yiem go nyei mangc duqv buatc ziouc a'hneiv. Ninh mbuo nyiemc ninh mbuo yiem naaiv baamh gen zoux ganh norm deic-bung daaih nyei kaeqv mienh hnangv. Hipv^lu Sou 11 zaang 13 yiemc hnangv naaic gorngv, Mienh muoz aac, mbuo aengx mangc taux Tin Deic Douh 50 zaang. Naaiv zaang gorngv taux zaangc Yaakopv yiem Kaa^naa^an Deic-Bung, aengx gorngv taux Yosepv daic, zaangc Yosepv yiem I^yipv. Hnangv naaic, Tin Deic Douh nyei nqa'haav laai naaiv zaang se gengh nzauh haic. Tin-Hungh gorngv mbuox Aa^ndam, Se gorngv meih nyanc nor, dongh wuov hnoi meih za'gengh oix zuqc daic aqv. Tin Deic Douh da'nyeic zaang 17 yiemc. Nqa'haav Baulo aengx fiev jienv gorngv, Weic naaiv zuqc daic nyei qaqv linh jienv mingh bun maanc mienh zuqc daic, weic zuqc dauh dauh mienh baamz zuiz. Lomaa Sou da'hmz zaang 12 yiemc. Tin Deic Douh buangv nzengc daic nyei nyungc zeiv caux daic. Jiez gorn yiem Tin-Hungh baamh mienh yiem E^nden Huingx, taux setv mueiz se yiem I^yipv nyei janx-daic benv. Naaiv buonv sou duqv gorngv taux zuiz bieqc daaih aengx linh jienv mingh taux lungh ndiev maanc mienh. Mv baac aengx gorngv taux Tin-Hungh ziepc zuoqv haic duqv mbenc ziangx duqv njoux nyei jauv bun baamh mienh. Mbuo aengx mangc taux zaangc Yaakopv yiem Kaa^naa^an Deic-Bung. Tin Deic Douh 50 zaang da'yietv yiemc. Yosepv buatc ninh nyei die dangx qiex, ninh ziouc puoqv jienv ninh nyei die gu'nguaaic qaqv nyiemv, yaac zom ninh nyei die nyei hmien. Benx pou-tong nyei sic dongh ninh haiz hnyouv mun haic weic zuqc ninh hnamv haic ninh nyei die. Da'nyeic yiemc. Ninh paaiv tengx ninh zoux gong wuov deix ndie-sai longc ndie-wuom ziemx jienv ninh nyei die, I^saa^laa^en nyei sei, bun sei maiv haih huv, maiv haih waaic. Mbuo hiuv duqv I^yipv Mienh gengh guai haic taux naaiv deix jauv. Mbuo haiz jiex taux I^yipv Mienh nyei mamc miv. Ninh mbuo maaih za'eix goux jienv sei, dongh ih jaax hnoi mbuo zungv maiv hiuv nyei za'eix. Hnangv naaic, Yosepv heuc ndie-sai longc ndie-wuom ziemx jienv ninh nyei die. Yosepv dorh ninh nyei sei nzuonx mingh zangx jienv Makv^be^laa Mbaengx-kuotv. Naaiv se dongh zinh ndaangc Yaakopv ninh maiv gaengh dangx qiex wuov zanc, ninh mbuox ninh nyei fu'jueiv mbuo gorngv, se gorngv ninh dangx qiex naaic, dorh ninh nyei sei nzuonx mingh zangx wuov Makv^be^laa Mbaengx-kuotv, weic zuqc naaic se dongh yiem naaiv baamh gen maaih lamh hnamv nyei. Dongh ninh nangh daaih wuov zanc, ninh oix yiem I^saa^laa^en Deic-Bung. Ih zanc sienx nyei mienh yaac maaih lamh hnamv nyei, duqv zipv faaux mingh buangh Giduc yiem lungh gu'nguaaic, yaac duqv mingh yiem lungh gu'nguaaic nyei siang-Ye^lu^saa^lem Zingh. Naaiv maaih lamh hnamv nyei se maiv fih hnangv, yaac maaih njang-laangc maiv fih hnangv. Da'faam yiemc, ndie-sai ziouc longc 40 hnoi zoux, weic zuqc naaiv deix gong qiemx zuqc 40 hnoi. I^yipv Mienh yaac tengx jienv nzauh nyiemv 70 hnoi. Ndie-sai longc 40 hnoi weic longc ndie-wuom ziemx, se maaih camv-yiemc gong nyei mbuo buatc I^yipv Mienh yaac tengx jienv nzauh nyiemv. Yiem I^yipv Deic-Bung daaih zuqc ninh se kuv mienh, duqv mienh taaih ninh, weic zuqc ninh se zoux Yosepv nyei die. Yosepv tengx duqv njoux. Ninh nyei die se zoux Tin-Hungh nyei zien Giduc Mienh. Da'feix taux da'cietv yiemc. Naaiv deix nzauh nyiemv nyei ziangh hoc jiex liuz, Yosepv gorngv mbuox Faalo Hungh nyei jien, Se gorngv yie duqv zoux horpc meih mbuo, tov meih mbuo dorh yie naaiv deix waac mingh mbuox Faalo Hungh oc. Mbuox ninh, yie nyei die oix guei seix wuov zanc, ninh oix yie laengz jiex ngaengc waac, dorh ninh nyei sei mingh Kaa^naa^an Deic-Bung zangx jienv. Ninh ganh zuqc ziangx nyei zoux mouh. Hnangv naaiv tov bun yie dorh yie nyei die mingh zangx. Zangx liuz yie aengx nzuonx daaih. Faalo Hungh dau, Gunv dorh meih nyei die mingh zangx, ziux meih caux ninh laengz jiex nyei waac. Yosepv ziouc dorh ninh nyei die mingh zangx aqv. Faalo Hungh nyei yietc zungv jien yaac caux jienv mingh, se yiem hungh dinc zoux gauh hlo wuov deix jien, caux yiem I^yipv Deic-Bung haaix dauh zoux hlo nyei mienh yaac gan jienv Yosepv mingh. Meih buatc mienh taaih Yaakopv yiem I^yipv Deic-Bung nyei mienh, hnamv ninh yaac taaih ninh daaih zuqc fungx sei nyei mienh yiem naaiv lungh ndiev. M'nziex yiem naaiv maaih mienh gauh camv jiex. Weic zuqc I^yipv Deic-Bung maaih mienh souv mbaih jienv mingh taux Kaa^naa^an nyei He^mbo^lon Zingh. Da'8 yiemc, Yosepv nyei hmuangv doic caux ninh nyei muoz-doic, aengx caux ninh nyei die nyei biauv zong mienh yietc zungv gan jienv mingh, kungx zengc fu'jueiv faix caux ba'gi yungh, yungh caux ngongh yiem wuov Gosen hnangv. Hnamv daaih m'nziex Faalo tov bun fu'jueiv caux jienv saeng-kuv yiem jienv I^yipv Deic-Bung, weic bun hiuv dingc gorngv ninh mbuo aengx nzuonx daaih. Faalo maiv oix bun Yosepv mingh liuz maiv nzuonx, weic zuqc ninh corc qiemx zuqc Yosepv nyei. Da'9 taux 13 yiemc. Maaih maaz-cie, maaih mienh geh maaz caux jienv mingh. Naaiv deix mienh yietc zungv benx yietc guanh camv nyei. Mingh taux Jor^ndaen Ndaaih nyei dong bung maengx, Aa^tatv nyei mborqv mbiauh ciangv, ninh mbuo qaqv nyiemv mbui nyei. Yosepv yaac yiem naaic weic ninh nyei die nzauh nyiemv 7 hnoi. Yiem wuov norm dorngx nyei Kaa^naa^an Mienh buatc mienh yiem Aa^tatv mborqv mbiauh nyei ciangv nzauh nyiemv. Ninh mbuo gorngv, Naaiv deix I^yipv Mienh nzauh nyiemv, zoux norm janx-daic yinh hlo nyei. Weic naaiv ninh mbuo ziouc cuotv mbuox heuc wuov norm dorngx Aa^mben^mitv^laa^im. Wuov norm dorngx yiem Jor^ndaen Ndaaih nyei dong bung maengx. Yaakopv nyei dorn mbuo ziouc ei jienv ninh mbuo nyei die paaiv nyei waac zoux. Ninh mbuo dorh sei mingh Kaa^naa^an Deic-Bung, zangx jienv yiem Makv^be^laa wuov nzong ndau nyei mbaengx-kuotv, leih Mamle maiv go, dongh zinh ndaangc Apc^laa^ham tengx Hitv^tai Mienh, E^fo^lon, maaiz zoux zouv-gemh wuov nzong ndau. M'nziex meih hnamv daaih weic haaix diuc maiv zaangc Yaakopv yiem Mbetc^le^hem nitv jienv Laasen? Mbetc^le^hem daaix zuqc leih go 20 mai nyei dorngx, fai 32 norm la'bieiv-mbaengx. Apc^laa^ham maaiz naaiv norm mbaengx-kuotv daaih. Yaakopv oix zaangc caux ninh nyei douh zong. Maaiz mbaengx-kuotv se weic zuqc hiuv dingc ninh gengh duqv yiem naaic norm deic-bung. Hnangv naaic, duqv zaangc ninh caux jienv douh zong, ninh mbuo maaih lamh hnamv maaih hnoi ninh mbuo oix nangh daaih. Mbuo aengx mangc taux Yosepv zoux bun ninh nyei gorx mbuo maiv gamh nziex. Yiem naaiv 50 zaang 14 taux 17 yiemc. Zaangc liuz ninh nyei die, Yosepv caux ninh nyei muoz-doic aengx caux ninh mingh nyei mienh yietc zungv nzuonx I^yipv Deic-Bung aqv. Ninh mbuo nyei die guei seix mi'aqv. Yosepv nyei gorx mbuo gorngv, Nziex Yosepv oix nzorng mbuo mv bei. Ziux mbuo zinh ndaangc zoux hoic ninh nyei sic oix winh bun mbuo. Ninh mbuo ziouc bun mienh mingh mbuox Yosepv, Mbuo nyei die maiv gaengh guei seix wuov zanc, ninh gorngv, Oix zuqc mbuox Yosepv, Tov guangc nqoi meih nyei gorx mbuo zoux dorngc hoic meih wuov deix sic. Ih zanc yie mbuo, meih nyei die nyei Tin-Hungh nyei bou, tov meih guangc nqoi yie mbuo zoux dorngc meih nyei zuiz. Yosepv haiz cuotv naaiv deix waac ninh ziouc nyiemv aqv. Zeiz nyei, Yosepv nyei gorx mbuo mingh lorz Yosepv ndaangc ninh nyei die daic weic biux mengh taux ninh mbuo gamh nziex. Se gorngv ninh nyei die daic liuz, aengx haih maaih haaix nyungc sic cuotv daaih, ninh mbuo gamh nziex Yosepv seng win ninh mbuo. Se gorngv ninh nyei die jiex seix liuz, hnangv naaic Yaakopv njaaux jienv waac, ninh mbuo oix zuqc hnangv haaix nor gorngv. Yaakopv yaac sienx dingc gorngv Yosepv maiv zoux doqc fai seng win ninh nyei gorx mbuo. Se gorngv ninh nyei gorx mbuo daaih lorz Yosepv wuov zanc, tov guangc nqoi meih nyei gorx mbuo zoux dorngc hoic meih wuov deix sic. Yosepv haiz cuotv naaiv deix waac ninh ziouc nyiemv. Ih zanc buatc ninh mbuo gengh goiv hnyouv mi'aqv. 18 yiemc, ninh nyei gorx mbuo ziouc mingh taux Yosepv nyei nza'hmien, gueic njiec ndau baaix, aengx gorngv, Yie mbuo yiem meih nyei nza'hmien tov zoux meih nyei nouh. Douc waac gorngv taux ninh mbuo oix baaix Yosepv, naaiv deix jauv-louc aengx cuotv nzunc. 19 yiemc, mv baac Yosepv gorngv mbuox ninh nyei gorx mbuo, Maiv dungx gamh nziex, yie se maiv zeiz Tin-Hungh. Yiem maanc sic Yosepv bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Naaiv yiemc Ging-Sou se gengh longx haic. Mbuo aengx mangc taux 20 yiemc. Meih mbuo daav za'eix hoic yie, mv baac Tin-Hungh longc wuov nyungc za'eix zoux longx nyei sic. Hnangv ih zanc mbuo buatc jienv nor, ninh longc naaiv nyungc za'eix njoux mienh camv nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz aac, Tin-Hungh nyei za'eix se yiem duqv go haic. Mbuo maiv haih bieqc hnyouv. Yie oix zuqc nyiemc yie maiv haih bieqc hnyouv naaiv deix jauv. Maaih sic cuotv daaih bun yie nor, yie ziouc naaic, Weic haaix diuc Tin-Hungh nqoi nzuih bun naaiv deix sic cuotv daaih? Mbuo oix zuqc jangx jienv Tin-Hungh maaih kuv za'eix. Tin-Hungh maiv nqoi nzuih bun haaix nyungc cuotv daaih yiem meih nyei maengc. Cuotv liuz, maaih longx nyei jauv cuotv daaih yiem meih nyei maengc. Muangx Yosepv gorngv nyei waac yiem 21 taux 23 yiemc. Hnangv naaic, gorx mbuo maiv dungx gamh nziex. Yie yaac oix goux meih mbuo caux meih mbuo nyei hmuangv doic. Ninh gorngv waac longx nyei bun ninh mbuo, orn ninh mbuo nyei hnyouv. Yosepv caux ninh nyei die nyei hmuangv doic yiem I^yipv Deic-Bung. Ninh ziangh duqv 110 hnyangx, yaac duqv buatc E^faa^im nyei fu'jueiv taux da'faam doic, aengx duqv zipv Maa^natv^se nyei dorn, Maa^ki, nyei fu'jueiv bieqc ninh nyei mienh houz. Yie hnamv daaih Yosepv zoux ong nyei gong. Mbuo aengx mangc taux Yosepv daic yaac zangx yiem I^yipv Deic-Bung, 50 zaang 24 taux 26 yiemc. Yosepv gorngv mbuox ninh nyei muoz-doic, Guei seix nyei ziangh hoc aav lamh deix taux aqv. Mv baac Tin-Hungh zungv oix daaih tengx meih mbuo, dorh meih mbuo cuotv naaiv norm deic-bung, mingh taux zinh ndaangc ninh laengz jiex ngaengc waac bun Apc^laa^ham, I^sakc caux Yaakopv wuov norm deic-bung. Yosepv aengx heuc I^saa^laa^en nyei dorn laengz ngaengc waac. Ninh gorngv, Tin-Hungh zungv oix daaih tengx meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc dorh jienv yie nyei mbungv bienh jienv mingh. Yosepv ziangh 110 hnyangx yiem wuov I^yipv Deic-Bung guei seix mi'aqv. Ninh mbuo zorqv sei ziemx jienv ndie-wuom bun maiv haih huv, maiv haih waaic. Yiem wuov I^yipv Deic-Bung dapv jienv benv aqv. Tin Deic Douh dorng hnangv naaiv. Jiez gorn se Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau. Taux naaiv buonv sou dorng se yiem I^yipv Deic-Bung nyei janx-daic benv. Maaih haaix nyungc cuotv daaih yiem baamh mienh? Zuiz bieqc daaih yiem Tin-Hungh zeix daaih nyei maanc muotc. Weic haaix diuc ih zanc maiv dorh Yosepv nyei sei mingh zangx Kaa^naa^an Deic-Bung? Weic zuqc Yosepv tengx I^yipv Mienh camv haic. Wuov zanc ninh nyei hmuangv doic maiv bun dorh ninh nyei sei cuotv I^yipv, weic zuqc I^yipv Mienh taaih haic Yosepv, daix zuqc ceix nyungc baav jangx-hoc hietv jienv zangx ninh nyei sei nyei dorngx. Mv baac Yosepv gorngv mbuox ninh nyei mienh, Tin-Hungh zungv oix daaih tengx meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc dorh jienv yie nyei mbungv bienh jienv mingh. Yiem Yosepv, mbuo buatc Yosepv maaih lamh hnamv nyei, caux Yaakopv fih hnangv nyei. Naaic se ninh hiuv dingc Tin-Hungh ceix Kaa^naa^an Deic-Bung bun ninh mbuo yietc liuz. Ninh mbuo oix yiem naaic ninh mbuo ganh nyei deic-bung nangh daaih. Yosepv sienx gorngv Tin-Hungh oix bun ninh mbuo nangh daaih weic gunv Tin-Hungh laengz bun nyei deic-bung. Hipv^lu Sou gorngv, Yosepv maaih sienx fim longx jiex. Weic Yosepv maaih sienx fim, ninh aav lamh guei seix nyei ziangh hoc, ninh jaa ndaangc gorngv ziangx I^saa^laa^en Mienh oix cuotv I^yipv Deic-Bung nyei jauv-louc, yaac paaiv ziangx waac cuotv wuov zanc oix zuqc dorh jienv ninh nyei mbungv mingh. Hipv^lu Sou 11 zaang 22 yiemc. Yiem Cuotv I^yipv 13 zaang mbuo buatc gorngv Tin-Hungh taaih Yosepv haic. Waac-dau se dongh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc, Mose caux I^saa^laa^en dorh jienv Yosepv nyei mbungv mingh. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo laengz zingh Tin-Hungh, dongh mbuo yiem gorn yiem da'yietv Tin Deic Douh hoqc taux yietc norm hnoi nyei Ging-Sou se dorng nzengc mbuo naaiv aqv. Gengh laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh mienh muoz oc, dongh mbuo zanc-zanc doix jienv naaiv norm ziangh hoc daaih hoqc Ging-Sou, daaih muangx Ging-Sou. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun yietc zungv dauh dauh muangx dongh mbuo hoqc nyei Ging-Sou, bun mbuo jangx jienv, bun mbuo dorh mingh longc, bun mbuo ei jienv zoux. Yie hnamv daaih maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv haih ceix fuqv dongh mbuo qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc. Maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv haih goiv yienc, haih tiuv mbuo nyei maengc. Da'faanh mbuo lorz Tin-Hungh ndaangc, Ziouv oix mbenc ziangx dongh mbuo qiemx zuqc nyei bun mbuo. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo ih hnoi Ging-Sou se mbuo hoqc nzengc mbuo naaiv. Tov Tin-Hungh ganh caux mbuo dongh yiem yaac dorh longx mbuo nyei maengc, yaac tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv mbuo nyei maengc ganh norm hnoi mbuo aengx daaih buangh doic yiem naaiv Ging-Sou yiem dienx taaih. Ih hnoi tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv dauh dauh oc. hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.